Jadi kuda itu termasuk wilayah Mekah, ujar jua. Suah kada ke situ. Dari kampung Kudaid itulah rangkaian cerita terbuka kisah seorang anak yang malang, jenis kelamin laki-laki, umur sekitar 18 tahun, namanya Muhammad Al-Mansur. Urang Arab maartis jua ngaran Mansur. Tapi inya awalnya Muhammad, sunat dipanggil. Ada kita Mansur, hujungnya is, timbul dingin wara. Antu kada maulah pahala, maulah dingin. Mansur is. Muhammad Mansur ini pai urangnya miskin harta, miskin keluarga. Kayapa nah miskin harta, miskin keluarga? Mansur tu umanya mati, bapanya mampus, dangsanaknya barataan kunyul. Miskin harta, Mansur tu jangan punya gedung, rumah, bapunduk haja kadada. Di mana Mansur tinggal? Kadang di langgar guring, kadang di masjid, kadang di langgar, kadang di masjid, langgar, masjid. Habis baterai. Kasihan deh lah. Namun Allah memberikan jodoh. Nah, soal jodoh. Garam di laut, asam pun di gunung nun jauh di sana. Namun dia harus bertemu dalam pelangi. Jadi kalau jodoh ni kita sampai, siapapun orangnya tidak bisa menghalangi. Allah tidak melihat miskin kayanya. Allah tidak mengenal tampan ciliknya. Bila sudah Allah berikan jodoh, nikah. Lalu Mansur nang susah ni diberi Tuhan jodoh jua dengan perempuan yang bernama Ili Rahmah. Uma, uma jua sakalinya Ili ni miskin pada Mansur. Dasar kaya itu jodoh tu, Pak ai. Ai, liati pian anak gubernur mau lah biniakan anak tukang pintul. Nah, lain zaman Nabi Adam, lain. Kalau di zaman Nabi Adam, pernikahan ni adil. Kita contoh. Bila yang kaya zaman Nabi Adam tu disuruh Adam nikah lawan nang miskin. Jadi kehidupan ni mau merata. Tampan suruh nikah yang jelek, anaknya sedang. Hirang nikah lawan nang putih, anaknya hitam manis. Tinggi nikah suruh lawan nang randah, anaknya semampai. Lamak suruh nikah lawan nang kurus, anaknya bagus. Sekarang lain. Lihat di contoh. Polisi anak biniakan polisi bininya. Bila putih lakinya putih bininya, hirang-hirang batu bara anaknya. Kada adil. Handak nikah Mansur, karena memang sudah jodoh Allah beri, terhalang akan undang-undang Arab. Nah, undang-undang Arab lain lawan undang-undang kitab. Sama aja berabai. Arab undang-undangnya Islam, kita republik. Makanya di Arab tuh undang-undang perkawinan apa? Bila kada kawa maulah rumah, kada terasa satruman. Makanya ulun handak diam di Arab. Tulak jua kada kawa. Di Arab tuh bila kada kawa maulah rumah, kada kawa bebini. Ulun hakun diam di Barabai ya. Di Barabai itu kada mairikan rumah. Bila kawa nikah halal, padang salak ja bahantam lagi. Ada baru rumah. Nah, di Barabai kira-kira di sini insya Allah sama. Nah, makanya di Arab jinah rajam. Nah, kita nih jinah nyaman. Apa pulang di atas? Iya lo, kita nulun terus. Cuntan tatak tangan. Ah, di Arab. Andak undang-undang di Jakarta, cuntan tatak tangan. Barabai itu saparu ada kada batangan. Insya Allah di Kintap ni sama. Lalu Mansur lawan Ili ni ka sana kemari, ka sini ka situ, begini begitu, begini begitu, begitu begini. Kada urang manikahakan, bungul kada berumah. Lalu masyarakat ni timbul pikiran, diliatakan Mansur tu ya, kasih mana pulang? Oh, banyaknya banyu. Baumah bubur pulang, bungkus saja bu. Pesan di jalan. Jadi urang kampung ni maras, diulahakan urang punduk. Ya Allah, ada urang bungul bagana-gana maulahakan, ulahakan urang dua ada persegi empat. Jadi sadapa gasan pamakanan, sadapa gasan panyatruman. Diunjuki urang kalambu kaya tabala gananya. Tabala tu lah nang muat badua. Bila barabah baganding sabalah saurang awak takaluar. Dihantamnya batumpang rata kalambu. Nah, kita lihat. Akhirnya Mansur dengan Ili Rahmah menikah siang jam 2. Kita contoh malam berbulan madu untuk menjadikan keturunan orang-orang yang beri. Ini maulah anak pacang baiman diubah-ulah di pahumaan sambil marumput sambil nah. Lihat teh anaknya tuh muhanya tuh kena kayak biawak. Ada lah biawak tuh baulah di kalambu. Kan jadi bila anak-anak baiman nih ulun contohakan lawan pian supaya keturunan kita menjadi anak yang soleh dan solehah. Ini baulah dalam jukung Allah. Gancang gelombang, gancang mandayung. Lihat ya anaknya tuh kayak Indosiar lagi nemu. Indosiar. Habis pai Isya salat untuk menjalin kasih sayang, baistinja. Kan jadi bila baulah anak gue jangan lupa dulu pian baistinja. Diri suci iblis jauh. Ini ulun lihat babulan madu iblis diundang. Ampat saurang gini. Oh, mau ma lalakiannya rarayuan mati-matian. Kudenge wan pian ni sayang banget. Mau tangan sambil no. Sayang banget nih. Mau biniannya jua inggih kai. Sama aja. No, tangan jua ke bawah. Maulah anak pacang baiman. Aja. Apa jadinya? Sudah akhirnya baudu suci, basahadat, basambung. Ulun contoh sakalian supaya pian mangarti. Saumur hidup sakali berumah tangga basahadat pian lawan bini supaya baiman. Astagfirullahaladzim. Duduk lo. Mansur nih baucap dulu Mansur. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah. Disahut oleh Ili, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sampai kapan kita berumah tangga, seandainya kita diberi Allah keturunan dalam berhubungan, anak kita jadi orang yang beriman. Biasaakan seumur hidup sekali. Marah udah tuha basahadat ulang. Nang dudi barang anak lo mau. Siang. Dia melanjutkan aktivitas hidup rumah tangga walaupun susah dihadapinya dengan ayat Allah. Innallaha ma'as sabirin. Sabar urang susah. 2 hari berumah tangga sakali ja makan. Sian deh lo. 3 bulan dengan sabar, akhirnya susah bertambah. Mansur selawar panjang jadi selawar handap. Rupanya rabit, katak rabit. Ili kutang kada bertali lagi. Susahnya nih. Tapi masih sabar. Kita nih ulun lihat kadang-kadang berumah tangga kada sabar. Contoh, lambat bamasak ja bini tarabang panci. Ayo banar. Lambat pulang autakan nasi piring pulang tarabang. Sedikit jua laki salah kupiah melayang. Ini salah pagat tali kutang. Seminggu 7 hari berumah tangga, 6 hari kerusuhan. Malam Jumat tuh pang indah bagus lagi. Ai kalahi malam Jumat, kabila lagi nah pacang nah. Jadi rumah tangga dilandasi dengan sabar. Sabar itu akan membawa nikmat hidup menjadi sakinah, mawaddah, warahmah. 5 bulan kemudian, panci pacah, piring balah. Mansur selawar handap jadi cawat deh. Karena tetap muka ada kawa. Setahun berumah tangga dihadapinya dengan sabar. Tihang punduk patahan, tungkat paculan, gantung li Mansur punduk di kayu. Jadi punduk ini kayak sarang rarawai lagi. Ayo. Sesudah setahun berumah tangga, 2 hari pulang kada makan. Malam berunding laki bini. Bang, 2 hari kita belum makan. Itulah jar Mansur, aku takut ding ai kalau kau tidak sabar menghadapi ujian seberat ini. Akhirnya rumah tangga kita bisa hancur. Jar Elika, demi Allah ulun bersumpah, asal pian tetap setia akan ulun, walau kita tidur di atas bumi berbantal akar beratapkan langit, asal pian sayang ulun, cinta pian. Ayo, daripada sabarnya manusia. 2 hari kada makan, malam bapandir, masih sempat bacium. Coba kita 2 hari kada makan, bapandir sambil batampar. Coba. Jar Mansur, besok ding ai kita batawakal. Napa maksud pian? Kita mancari urang yang bailmu, alim lah maksudnya. Coba pang kita batakun-takun, adalah kita ni hidup bakal kaya di hari kelak. Ini sudah setahun kita meneruskan hidup. Aku takut akan kekecewaan. Baisukan nah tulakan rujuk asam-asam babulik. Di situ banyak nah alim. Sakalinya Mansur takatuk rumah dukun palsu. Itu. Nah, dukun maintip di lubang. Homa jar dukun, sakit pada aku nah. Dukun ni pas sama lawan tukang urut, sama. Tukang urut tuh bila datang nah baurut sapida sisirangan. Sandal pagat, rokok Gudang Jati, topi batulisan Jablay. Tuh tukang urut tuh macam-macam jua alasan. Minyak habis, tangan sakit. Tahu dah pacang 3 ribuannya mari. Jadi dukun ni lingo-lingo kada jadi duit gitu. Tapi Mansur ni kada putus asa, gandah tarus ka lawang. Itu, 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 itu. Aja dukun banjuran lawang ini. Buka pintu. Alhamdulillah, apa-apa. Cerita Mansur tentang kehidupan menikah dari awal sampai setahun lamanya. Ceritanya begini, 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 begitu. Gitu begitu begini. Ini begitu, gini begitu. Ini begitu begini. Selesai setahun bisa membahasa begitu sama bermula. Intinya yang ditanyakan adalah kami ini bakal kaya di hari kelak. Nah, dukun mata ke atas. Padahakan pacang sugih nang apa usahanya. Itu nang kaya Jali itu padahakan sugih nang apa pacangan habisan dia jua. Kada dipadahakan sugih kada jadi duit pacangan. Jadi dukun ni cap ka ruku. Nah, beruku. Nah, pajah ruku dukun. Likit di dukun. Mau, mau, mau. Cagat dukun mata ke atas. Padahakan sugih nang apa jalannya. Kada dipadahakan sugih kada jadi duit. Beruku pulang. Akhirnya dukun ni mau kada mau timbul akal. Nah lah, jar dukun. Bila ikam handak sugih turuti patunjukku. Maksudnya, pertama ikam dulu harus bekerja keras. Seandainya tani bahuma lah, jangan tanggung di 3000 hektar gitu. Ditambah lagi ikam bertanaman bakabun sawit misalnya atau getah unggul ya di 20.000 hektar lah. Tambah lagi ikam basimpanan amas 2 ton. Kira-kira kalau ikam jual samunyaan, insya Allah ikam jadi urang sugih. Babisik Ili nang bini lawan Mansur, bulikan Ili. Bungul pada kita. Amun nang kaya itu akal kada badudukunan gini bisa. Bila turunan Mansur han jar dukun kada jadi duit jua. Kada urang bungul bari akal nang kaya itu. Mansur ni kada pernah putus asa tentang usaha. Karena dengan satu niat ke rumah urang alim. Turun dari rumah dukun cari lagi rumah urang alim. Turun lagi, cari lagi, cari turun, turun cari, turun bacari, bacari turun, bacari cari, bacari turun bacari, bacari turun, turun bacari cari, bacari turun bacari, bacari turun, turun bacari cari, bacari turun. Kamana turun? Takatuk jua sakalinya rumah urang alim. Iku salam. Sur, masuk, Sur. Ai, napa aja Mansur ni? Tahu langsung ngaran ulun. Berenai ja Ili urang alim kaya pahawas. Umai ja Mansur mun tahu sagala-galanya basupanan kita. Napa garang ja Ili? Ai kan malam tadi kita tiga kali berantem. Uma ja Ili beneran aku kada bacawat nah. Ala bungulnya. Dikira urang alim ti hawas kada dalam cawat. Urang alim tu hawas dalam ilmu bukan dalam cawat. Ili masuk jua. Imbah Ili. Naik aja Mansur marah supan satumat. Yang penting kita sugih pacangan. Oke lah kalau begitu. Mansur ni kan ingin kaya. Nah tahu inya. Iya kan Ili. Iya, ya Mansur. Uma manyambur liur ka muha urang alim. Ili juga kan, ah guru ai, ingin kaya jua. Baik. Bila Ili ingin kaya, double. Di akhirat Ili ahli surga, dunia kaya. Nah itu guru ai nang ulun cari. Tapi Ili harus sabar. Maksud guru, bila ikam hakun mambiniakan Mansur, ini nang sulit ini. Siang menikah, malam jar urang alim ikam jadi urang kaya. Malam nikah siang sugih. Babisik Mansur lawan Ili. Hakuni ja Mansur. Saurang pacang dibiniakan bungul. Oh, ma Ili bapiru-piru tamu ha. Bungul ja Ili. Saurang nyamanan nyuruh hakuni, oh, saban malam di rumah bini nah. Aku kam saurangan di rumah nah. Bulikan jadi urang alim kaya tuan. Mamai ini. Turun ke tanah barunding. Nah lah, jar Mansur. Jangan ikam salahakan aku lagi. Tanggung ha miskin sampai ka mati. Nih, nih. Ayo ha makan bararas kini baumuran. Ini pambakal ada lagi mambagi. Kamana ikam manukar bungul? Pakai ha kutang nang kada batali nih. Mamai Mansur. Jar iliku bukan takut susah. Yang kutakutkan, kalau seandainya kau kaya. Bagi napa nih? Woi, tinggalin ini panggung, woi. Bagi napa? Kalau woi bagi undian kah? Siapa tahu kana nang balu-balu. Kami semalam di Tamban tuh bagi undian panitia anak jalan jua. Nah, bagi-bagi sani ulun tatinggal. Sampai mana tadi? Ada ingat lagi di kisah? Gara-gara berbagi aja. Ini apa ada dibagi nih? Oh, bubur kacang kah? Tinggal dibungkusakan aja. Nanti ada ini. Maka ada lawasnya kada nginum belum. Bagi situ kan malalambuti. Lo mabuk nah ini. Nah, asa durian. Nah, dengar kisah lagi. Hadirin yang terhormat. Jar Mansur, dinga, dengarakan baik-baik. Pian salah pengertian. Bila mana ku kaya, ikam urang pertama di hatiku. Bila bini anum tu kaina ku beri duit 5.000 sehari, ikam 5 triliun. Habisan hari sehari tu. Nukar pintu ya. Bila kutukarakan kina bini anum segram amas cincin, ikam satun. Pakai di awak satunan. Bawa mandi nyaman tinggalam. Bila kuulahakan rumah sabuah bini anum, ikam kuulahakan 200 buah. Diami ke 200 itu. Oh, ayo siang malam jangan guringan lagi. Bolak balik rumah kudatangi. Jar Ili, yang kutakutkan begini. Bila mana sudah kita kaya, takut kalau timbul sifat sombong. Oi, ingat yang jadi caleg. Ingat yang turun caleg, ingat. Bila sudah jadi, tinggalkan sifat-sifat yang dimaksud sombong. Itu aja pesan ulun. Supaya jangan kecewa masyarakat. Ini nih jar Ili aku nang takutan kena pian sugih, kena malam minggu nah dihabihi. Malam Senin sudah jadi no di kafe ini. Malam Selasa. Malam Selasa. Amat mana? Ada, mudahan jangan. Nah, di situlah. Ah, itu Ili mun macam itu kaya baik niat pian. Ayo kita mencari bibinian nang balu, ke mana? Aku biniakan ya nah, ampat kan malam nih. Asal isuk sugih. Nah, pulang tujuh kaki kita keluar. Sampai parak polsek belum hendak berokokan dulu. Sakalinya dasarnya bibinian basandaran barokok. Apa aja? Assalamualaikum, jar Ili, malam. Ikam yang handak lah balaki. Astagfirullahaladzim. Salah sambung kah? Aku ni bibini ditawari handak lah balaki. Nah, siapa nang handak? Antam nah. Yang ku maksud tu jar Ili balaki baik. Aku ni jangan napa handak baik eh. Napa ikam tawari, takuni ha bibinian ada ni kada ada nang kada handak balaki, bincung gin handak. Bapak maksudnya napa? Bila ikam handak lah jangan mamilih pang laki ai. Biar aku susah nang kaya ini, handak sembarang laki aku, mamilih aku laki, pacang talaki biawak. Guring di pahumaan kah, bungul? Salah pengertian ja ini. Napa? Maksudku jangan mamilih itu jangan mamilih pajabat. Jangan mamilih urang kaya. Oh, kaya itu kah? Siapa garang nang handak lawan ulun? Muhammad Al Mansur. Siapa? Uma tuli pada aku. Mansur. Maingatakan. Oh, oh, ingat, ingat. Mun satahu aku Mansur tu urangnya bebinian. Dan kulihat nang bini tu ini Rahmah karudungnya tahun ini kada baganti. Masih aja bakas dipakainya bakas bendera Partai Patriot ya. Mun kaya itu nah handak lawan dia aku bakulat nya kada kunjuk. Iya kada handak, aku kada handak. Han, jeli suara kaya apa tadi wadah urang salajur. Ayo aja masuk kita jangan putus asa. Kita sampai ka Sungai Danau kita cari. Aku ka Sabamban ojek apa Tuhan lagi. Ayo asal kita sugih. Nah, tulakan pulang. Sabulan pai kada baulih. Siapa nang bungul hakun belaki Mansur? Bamadu susah pulang. Bamati anak urang wara. Nah, kalau memang jodoh sampai. Takisah habis magrib hujan gerimis, terdengar ketukan di depan pintu Mansur. Assalamualaikum. Buka lawang ja Mansur. Sabuka-buka aja ini. Datang pengemis, napa nang diunjuk? Saurang ja dua hari dah kada makan. Ai ja Mansur kada pasti pengemis. Tahulah urang haulan basaruan. Nah, benar juga ya. Berangkat ili buka pulang lawang. Gadis cantik menangis dengan air mata kelaparan. Adalah makanan di rumah. Hancur dusta lah jurang. Napa bungul nang diunjuk? Nah, cawatku nih paculakan nah. Dijalakan ke muntungnya tuh. Ulun sudah seharian penuh belum ada makanan masuk ke dalam tenggorokan. Ada apa-apa jeli sehari kami nah. Kami dua hari jua kada makan. Nah, bila kada ada makanan, kawalah umpat bamalam sudah ketimbang malam. Uma, mun handak bamalam di ikam dua bulan kana ikam. Makan cari masing-masing. Naik perempuan tadi, babisik Mansur lawan Ili. Le, takuni pang. Kalau inya hakun balaki lawan aku, jar. Babisik, napa nang sinyaringan tuh ujungnya. Jar Ili, yang ikam ni siapa ngaran? Ngaran ulun Fatimah Azhar. Urang mana, Pat, aslinya? Ulun ni kadada tempat. Ibu tiada, ayah pun tak punya. Hidupku laksana sampah di tengah-tengah lautan. Di mana dan ke mana pun badai dan topan membawa, di situlah nasib hidupku. Sian deh lah. Ikam, Pat, handaklah balaki? Cuma, Pat ai, caranya begini. Ceritaakan dari awal. Begini, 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 malingkit. Selesai kisah, jar Fatimah, nyata lah sugih dulu. Bila nyata sugih, ayu ha nikah. Bila kada, punahakan isuk. Jangan handak guring nang kaya kurungan hayam nih ke rumah. Han, jar Ili, kada diwadah urang pulang. Mara aja Mansurnya mau ada. Cili cari pangulu ku mahantamnya malam ni. Sugih-sugih kada-kada panting hantam dulu. Napang ada Ili, nah cari pangulu. Sampai ke rumah pangulu, Ili ni kada bisa salaman, lawang gandah aja lagi. Pangulu, pangulu. Pangulu, pangulu. Pangulu. Pangulu, pangulu. Ini mau marusak ke mikrofon urang. Napang, Li, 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 napa, Li? Janda mati-matian. Ada pang Luh ai, ini urang handak nikah. Nah. Pacang jadi duit pang Luh. Ayuha, ayuha, jar pang Luh. Cuma Lih lah, padahakan kena siapa nang kawin. Aku ni Lih pang jujurnya aja pang ulun ni ngaran wara lagi. Nang suah nikahakan urang. Naib tarus. Muar banget aku. Ini daripada ngaran banar, jangan jadi urang katutut makan kacambah. Buntut luput, hutang batambah. Bener nah, ini kita mangawinakan nyamannya sama aja. Kabila lih urang nang nikah? Mun kawa malam ni makin cepat, jar pang Luh, makin lakas hutang kapunahan. Cuma jadi sekadar tahu pian tak ada baduit, ai nang itu bulik aja pang Luh. Pang Luh tahu banget duit. Baik. Ulun Jaili bila bulik pian tanggung jawab. Urangnya sudah nah handak nikah di rumahku. Ulun lihat jam pian pukul 7. Ulun beri waktu pian 2 jam. Bila jam 9 pian kada datang menikahakan, tanggung dosanya pian kusuruh bajina. Jangan, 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 jangan. Malingkit. Asitnya malingkit. Pangulu takut. Kenapa? Merasa berkewajiban. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Pelihara dan jagalah zina. Itu nang ditakutakan pangulu. Seekor kerbau berkubang, semua kena lumpurnya. Jaga lingkungan baik-baik. Seekor yang berbuat, yang lain kena getahnya, dosanya nang kada tahu-tahu. Begitulah jadinya. Noh, pangulu turun. Ada jua kah jar pangulu nang saksi, aku kada baduduitan ini. Pangulu ini jadi kada saksi pulang. Nah, aku kada baduduitan. Siapa urang aku kada baduit saksi? Tangkap pangulu tawang pintu lah. Balaju tawang pintu lah. Dengar kada baduit. Apalagi pintu lawan di tawang pintu lah. Nah, apa tawang pintu? Pintu kada payu, jadi duit kada. Cuma main tawang pintu. Bujur jua. Ada. Tangkapan, tangkap di pangulu, kanakan di gardu. Mun aku nih nukarakan gini dua kaping. Ai, jar pangulu pelarang wahini. Pangulu tahu di harga. Adanya akan kakanak bungul jua kada baduit. Timbul akal pangulu, tangkap pangulu nang tuha. Nah, jar pangulu pilih ha pian. Hakun saksi kah, hakun kutampar kah malam ni? Jatuh lain, lain tambahan. Ringkas kisah, terjadilah pernikahan. Jam 9 malam, yuk kita lihat ucapan ulama. Urang alim bicara, nikah siang, malam kaya. Nikah malam, siang sugih. Subuh tangah 5, bangun Mansur manggarak bini. Nah, ini wajib lah. Siapa kah, siapa kah? Bila menikah siang malam pertama bulan madu, bujang pada bujang kah? Bujang lawan nang balu kah? Kawin balu lawan nang bujang kah? Balu pada balu kah? Nang kada bujangan kah lagi? Bila subuh tangah 5, laki wajib mengajak istrinya sholat. Wajib. Kalau bisa bertindak sebagai imam, kalau bisa. Bila kada, suruh barang, kewajiban kita. Fatimah sayang, bangun, mandi, kita nginuman. Habis, Li, bangun, mandi, minum. Fatimah sayang, bangun, mandi, kita sholat. Tiga kali bahiau Fatimah Az-Zahra tanpa dihiraukannya. Lapas dah kewajiban laki, kelihatakan hal lagi nya jadi hantu. Lapas kita kada kewajiban sampai ka mati tuh. Sekali ya. Nah, ya pulang. Saikung pulang hilang. Kayanya mancongkong di panggung saurangan lagi. Diandak urang ka Facebook. Ujar urang ada urang gila di Kintap lambat. Se-Indonesia ada urang pinandu. Wah, jar urang Ariel wara. Kada bangun Fatimah Az-Zahra, bangunakan oleh Mansur istri tua Ili Rahmah. Le, bangun, napa kah? Fatimah kada mau bangun. Ai, napa garang? Kada tahu, suruh mandi kada hakun, maka aku hantam malam tadi. Cin, cari izin. Makanya jar ini pian ini nikah bagagasakan. Urang ini ditakuni kada Islam kada. Busialah Perancis. Ujung ikam nang nyamannya sugih kada. Punahakan urang bamadu. Cin, Haji Mansur, cari izin ka kalambu, bawa banyu panas simbur di muha. Muar aku handak duit sambahyang bibini. Masuk Fatimah, pariksa keadaan Fatimah Az-Zahra. Innalillahi wa inna ilaihi. Mati! Oma, oma Ili maniwas Mansur, hancur, hancur, hancur. Sugih lah bungul. Ikam ni parcaya di urang alim, akibatnya kita nang sangsara. Susah kamatian pulang. Ada lah ikam baduit bungul? Ini mandi mayat ada baduit. Suruh mayat mandi saurang. Tuh tapuluh dalam banyu. Hancur. Manyugih kah mamudarat kah? Susah kamatian manyiksa kahidupan. Ini pacang batabuk luang, siapa hakun kada baduit? Suruh mayat nabuk luang saurang. Babuat saurang. Muar aku. Hancur. Mansur ni urang sabar bae. Ini bamamai nyaranai barukuk. Napa sih? Akhirnya terdengar tahrim di kala subuh. Kaum di masjid sudah mulai batahrim. Ada kaum ni urangnya agak batahrim. Nama lalu pipilatnya pulang. Beb, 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 beb. Beb, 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 beb. Apa pulang? Kasasana menghidupi kendaraan, mempengaruhi nang lain. Urang tiba handak bulikan. Eh, batarus kah? Tarus, jar saurang bulik. Urang disuruh dengarakan. Beb, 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 basubuh. Beb, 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 basubuh. Nang tutulis sadikit nih mendengar beb, beb, basuh butuh. Beb, beb, basuh butuh. Nih, napa jua nah abang nih, nah bulik aja. Ah, nyaman bila bawa anak nih alasan. Bulik linak. Ayo, ayo. Mati aja tuh kena. Naik Mansur ke masjid. Kawalah kaum bamandak batahrim, ngopong ja kaum kada kawa jadi duit ja kada. Aku ni ja kaum Jumahat sore hanyar cair. Napa garang? Ku bakisah sadikit apa? Malam tadi aku babini. Nah. Aku sore mun kawan ni batukar motor ampat lima buah kada suah iri. Kawa ja umpat mainjam, kawa ja babuat. Cuba contoh ikam babini, kawa lah umpat nyatrum. Panini ku nah iri. Urang mana usul bini hanyar ni? Urang asam-asam. Ah, ili pang. Ada, ai berarti dua sasatruman nih. Masuk, masuk, masuk. Tapi jar Mansur nasib malang. Apa pulang? Nikah jam 9 malam tadi, tangah 5 subuh meninggal Fatimah. Mati. Kaya pang suruh mahantam bamatian. Masur, masur, mati anak urang. Sur, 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 mati leh. Urusan hidup mati itu Allah yang mengatur. Wow, benar juga ya. Hanyar kaum sadar. Anu, jar Mansur, tulung kaum ai habarakan lah. Bantu isuk panguburan Fatimah. Buka kaum mik. Innalillahi. Itu nang kada tulak orang bakisah, jangan kematian beneran. Wa inna ilaihi mati. Bini Mansur mati. Lain ili, lain bini anum. Nya babini urang Samasang. Subuh mati dihantamnya. Mati. Isuk lah tulung lah panguburan Fatimah Azhara lah. Mati bini Mansur. Dihantamnya. Mati. Pangumuman sakian. Sakian. Nah, handak ka masigit dengar sakian babulik pulang. Bangunakan bini di kalambu. Napa pulang kada bini bulik, HP kada tinggal. Kada, jar laki, napa bulik ka kalambu? Sakian, jar laki. Bungul, jar bini. Urang tua kada beda. Kada pemahaman laki. Urang sakian pangumuman ni saurang nang handak sakian. Nah, kita lihat besok. Menurut di dalam contoh penguburan orang susah jelas beda dengan orang kaya. Lihati apa yang di kitab nih. Bila nang sugih lawan nang susah lain menguburakan. Urang datangan ja beda. Bila nang susah ni mati delapan kali tangah malam maumumakan. Tu gin banyaknya masih nang pura-pura kada mendengar. Siapa nang maaluh nang mati? Aku tak tahu kematian kada ka pahumaan. Mua jua nang kada mendengar lipian aluh Japun. Nang kana balawa samalam. Astagfirullah. Kada kuat tulak jaku anak bahiraan. Ada aja alasan. Dan bila urang susah, anak pulang diulah alasan. Tapi lihati bila nang sugih mati. Nah, dua balik baras. Maka ada urang kada mati lawan kami. Sapupu anam kali lawan arwah nini. Anam kali sapupu arwah nini. Inya bila nang sugih ni mati, nang dimakan di rumah kamatian panyaman-nyaman. Kopi mik banyak. Kopi luwak. Kopi ni imbah diminum di luwak. Itu pang dibubulikakan. Saikung manginum, saikung maluak. Kopi urang sugih. Biskuit ni lihati aja di rumah urang sugih itu bila kamatian biskuit Roma disuruh. Biskuit Rita, biskuit Mansur, biskuit Maggi. Nang susah mati napa disurung? Gabin cap angsa. Irahi urang ka piring. Bila ada dua kali manjumput tu tagur kawan nang. Oh, jurang genang nang dudi. Di kuburan ja lihati haja pian. Mambumbun mayat haja nang sugih-sugih umpat bila nang sugih ni jua. Mun haji-haji, auzubillah. Tu ganggaman tanah, auzubillah. Takun ja balucak-lucak tangan, auzubillah. Hati-hati kau tuh ai mambuat tanah tagantar mayat. Auzubillah. Bila nang susah mati no cangkulakan urang. Ras ka hadapan nah linjai. Oh malimir mayat di bawah. Miring panggung kena linjai. Urang susah dasar kaya itu. Kan bacaakan Quran aja urang bagagasakan. Apalagi nang hujan ni hari. Ayu jurang Quran ni lakasi ni hari nang hujan. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Sadaqallahul azim. Kada jadi duit. Kada urang bungul balawas baca Quran. Lihat nang sugih mati. 3 hari 3 malam dikubur baca Quran. Wah, tangah malam banyanyaringan. Urang parak rumah kada karuan guring taumpat. A'udzubillahi minas syaitan. Malacung-lacung sitan. Banyanyaringan. Nyaring ai Quran. Tuntung 3 hari 3 malam, nih amplop sajuta saurang. Kada nyaring lah Quran. Nah, susah siapa beri duit? Bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Yasin, sadaqallahul azim. Bulikan lagi, oh, jurang cangkul tatinggal, isuknya jam ambil. Ada jadi duit. Batur aja urang kada maulahakan ulin. Anu numpuli parang di situ. Dibitakan urang betul pantat. Cak, parak batis. Betul malaga di kapala. Lihatakannya jurang jali mabuk aja. Ah, mansugun pulang kana. Kawan sakantor. Tuh umurnya. Nah, kita lanjut. Di saat kematian Fatimah terkubur pada hari ini malam, di batas kota Mekah tercerita urang kaya lumpuh bertahun-tahun. Ulun ulangi. Di batas kota Mekah ada urang kaya lumpuh bertahun-tahun. Kekayaannya kalau ulun kisahkan, pian hampir kada percaya kira-kira. Rumahnya aja 21 tingkat. Kucing naik gugur mati. Mana ada di Kintap rumah 21 tingkat. Jandila ini ribuan, ratusan buruh tukang buka jandila. Buka jam 6 pagi, jam 6 sore tuntung buka aja nya. Angka bilang anjingnya lagi. Susah sarapian aja percaya kah kada kah. Amas ni kada gram lagi baisian ton di rumah. Amun menyambat jua. Duit ni kada miliar, juta alam. Bank kada narima lagi, inya nang mahutangi ka bank. Inya nang jadi bank pulang. Tapi lumpuh. Ya, ulun ulangi, sihat penting di atas segala-galanya. Malam tamimpi nang lumpuh. Tamimpi sembuh berkat jarah ka kubur Fatimah Az-Zahra. Bahwa itu Fatimah wali Allah. Nah, ini paling nang hati-hati itu gitu. Kebanyakan manusia terhina dari manusia, tapi dia di sisi Allah begitu mulia. Kada tahu Fatimah tu wali Allah. Tamimpi sembuh berkat jarah ka kubur Fatimah Az-Zahra. Bangun nah laki, bangunakan bini. Yang, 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 muyak. Pada dasarnya urang lumpuh ni memberi muar. Kada tatangah malam dini hari bahira katawi-tawi malitakan. Nang bini ini rupanya kada sabar lagi. Katutuhukan satahun manggaduh. Makan disuapi, nginum diinumi, bakantut dikantuti. Ai, bayangakan aja pian urang lumpuh. Lalu nang bini ni kada sadar lagi, muyak ikam ni kiau tarus, nang apa-apa nginum kan itu ang saurang nah. Ada lagi dan batuang banyu. Belum belembat nuakan urang lumpuh. Manuang saurang nang lumpuh. Iya, nang bini jua kada hiran. Ada tahu di urang lumpuh. Asa nang lumpuh nang nuang saurang. Nah, bejauh lagi. Ngapang kiau tarus manang malam, minum kah? Nang minum ina. Muar aku. Besangut ke dibunyiakan. Oh, lumpuh ini. Kalau seandainya lah, contoh ulun nih, seandainya aja ada seorang istri yang berkata sikap begitu, Allah vonis, jangan masuk surga, mencium bau haja kada. Hati-hati lawan laki buai. Nah, tapi tiap-tiap penyakit pasti ada obatnya. Pian kada perlu takut, ulun bari obat. Tapi yang sudah ulun beri obatnya, pian jangan ulang lagi. Yang sudah pian lidahkan, jangan pian jilat kembali. Artinya, bila pernah pian membentak suami, setelah minta maaf dan bertobat kepada Allah, jangan diulangi lagi. Tobat sekali aja. Lalu nang bini ini sadar, menangis ya. Kak, maaf ulun pian, ulun tasalah. Maaf. Menggelembung hingus. Beras mamahus. Anak kucing guring melacung kucing. Wow. Bahasa kita tuh bungul. Kita ni, Pak, kada ngerti bahasa binatang. Kalau Nabi Sulaiman mulai gajah sampai tungau dibigi palir. Allah, umpama ada bapak jua. Ada kita ni kada paham bahasa binatang. Nah, ulun contohakan, hirangan warik misalnya. Tangah malam hujan labat. Berumah kada hirangan warik tu, nah, anak kedinginan betikap di parut umanya. Asa kita tuh, "Ma, dingin, Ma, dingin." Sarik umanya. Bahasa kitanya tuh sama ai jua. Ujar jua. Kada papa, kada papa aja, nah, lakiku maafi aja. Aku mangarti ai umanya ai dah. Han, jadi kalau bibini tu mah satahun kada tahubungi lawan laki. Dah ini papanas. Iyalah, kalau bini kita tu masih sudah ampih haid. Ini bini saudagar ni nah masih belasan tahun. Satahun kada terasa. Kada kari mamai lah. Ini dah ini panas. Iwak karing ada lagi masak. Ayo aja lakiku reda, kada papanya, ayo kada papa. Nah, jar nang bini, napa maksudnya menggunakan isuk bawalah aku jarah. Karena aku bertemuan mimpi dengan wali Allah. Siapa? Tuh, Fatimah Az-Zahra sudah terkubur siang tadi. Mudahan aku sembuh, aku tamimpi sembuh berkat jarah. Ai, jar nang bini, ikam jangan ka kuburan, menyata ampih, ke atas nyuruh gin kubunai. Ai, ayo jar laki, tapi jar nang bini aku berjanji jua. Bila mana kita ikam sembuh, harta kita bagi tiga. Napa pulang jar laki, sarakah. Sebahagian ikam, sebahagian aku, yang sebahagian kita bariakan kepada ahli waris Fatimah Az-Zahra. Ai, jar nang laki, aku jangan sebahagian, nang dia pun beriakan jua. Nang penting kita kawan nah. Besok jarah. Baca Quran nang bini. Balum tuntung badoa, lelaki nah baruku saurang. Ada lagi. Ai, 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 ai. Kawa kah baruku? Handak berapa kali malam ni? Berenai jar nang bini, kuburan ni tahu lah. Ada jar laki lo, karasa kurang palir kaya nah palir banar. Nah, jar nang bini, cari warisnya ke mana, kita bagi harta, kita sedekahkan. Nah, pang laki nah ada bakunjak-kunjak. Masa banda kalahi nah. Belum hanyar lagi banda kalahi. Tanya sana, tanya sini, tanya situ, begini, begitu, begini, begini. Jurang warisnya di sana. Kena ada tikungan jembatan. Ambil ke kanan, ada punduk nang dua buah tuh. Nah, nang sabuah nang bagantung tuh nah, iya. Cari, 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 dasar ada punduk bagantung. Handak mangatuk nang bini, tangkap lih laki di tangan. Jangan dikatuk. Apa pulang jar nang bini? Kalau ku sarang kararawai jar laki. Pakunahnya wagas nang aku buka. Munnya tumbar pakuna panyakitnya. Kiau dulu. Assalamualaikum, salam. Pak, duduk sini kah? Duduk sini kah? Hei. Surhut. Mansur kah? Iya, Mansur. Sur, lawang buka, Sur, kada belawang. Aja mana kami masuk, jin berumahan. Nah, kejeruan. Cerita tentang keadaan. Begini, begitu, begitu, begini. Mansur, jangan ke mana-mana buat sementara. Kami bagikan harta untuk hadiah. 3 jam kemudian, wah, tumat kisah. Datang empat ekor unta bawa uang. Iyalah, salon nih, kalau kita hitung 20 buku lah. Babatan duit tuh. Andak empat ekor unta, sampai maatar andak duit unta mati keempatnya. Kabeberatan dua. Itu sarapian ai pulang percaya kah? Turunakan duit, terima kasih. Barunding Pai Mansur lawan Ili, nah, ding, kenyataannya ikam tiwas mati-matian lawan aku. Ini bukti sugih urang alim. Mak jili, napa, ding, ka kita membawa duit? Napang, palihati duitnya, palihati punduk kita. Ganal tuyukan duit pada punduk. Ini jar Mansur, ka mana, ding, membuat? Ai, jili, punduknya buat ke duit. Ayo bayangakan pian. Urang duit buat ka punduk, di punduk buat ka duit. Ganal tuyukan duit pada punduk. Malam tu kada kawa guringan samalaman badudua barunding bula rumahnya. Saikung bentuk begini, saikung bentuk begitu. Nang penting ada sarang burungnya, jar Mansur. Burung napa, jar Ili? Burung bubut, jar Mansur. Urang walit saurang bubut. Siapa nang batukar sarang bubut? Kada usah ganal gin, jar Ili, kena kita buka 80, panjang 600. Inya urang susah tu kada bisa bahitung. Sakulah kada. Jadi nyambat ini berapa? Anu tu luarnya diasam-asam, duruknya digentap. Jam 12 malam kada guringan. Barunding bula rumah aja. Subuh tangah 4 kungkuakan hayam, TV dirunding pulang. Kaina jar Mansur nukarakan dengan nang 80 in. Urang bajual aja kadada. Kan ka mana nukar, Mansur? Masa kira-kira jar Mansur kada talus lawang jadi maling kada kumanu. Ai, jadi saurang buhan ai pang kaya apa? Allah, jar Mansur, TV badahulu tukar, rumah ulah badudi. Kungkuakan subuh hayam kada guringan belum. Barunding batukar TV. Sarik ini paculakan cawat jogingi burit. Nah, suruh TV nah. Melihat Mansur bah kada bawarna cuma. Bamamai Ili. Ayo Haji Ili harat mawada kaina malam Jumahat handaknya manyatil. Besok Mansur akan membuktikan ucapan urang alim. Membangun rumah. Pasir ni nukar kada bakubik, nukar sungainya. Ai, duit banyak. Nukar sungainya. Duit. Sungainya tukari. Batu Rajang, Batu Paca ni kada bakubik lagi, gunungnya tukar. Motor hadi nanan. Samin tukari nang di Tanjung Serdang dulu. Habis kadang ka Kotabaru, pabriknya tukari. Antara Kintap ni berataan. Sebulan 12 tingkat rumah terbangun. Jangan hiran pian lu rumah lakas tuntung. Supaya lakas tuntung tu rumah tergantung tukang. Ni baulah rumah kada pintar. Rumah ganal baulah tukang saurangan. Mati ampunnya kada tuntung. Pintar lah itu. Inya baulah rumah ni tergantung tukang. Ni ulun contohakan, misalnya baulah nang batungkat. Rancana mamasang tungkat 200 bilah. Tukang cariakan urang 200. Sabilah saurang gin aja. Untung lah. 2 menit selesai. Lawas lah maulah rumah. Masang papan misalnya dinding kena 5.000 kaping, tukang cari urang 5.000. Ampat bilah paku aja jatuh saurang. 5 menit selesai. 7 menit batawing rumah. Rumah pula handak dingin, hatap sirap, masang lima laksa, anam laksa tukang cari. Jadi salaksa tukang lebihan. Ini salaksa tukang barukuan wara. Ai, napa tabanyak tukang pada sirapnya. Baik dah. Kada lakas lah tuntung rumah. Ini rumah ganal tukang saurangan matian ampunnya. Kada tuntung rumah. Selesai rumah, di situlah Mansur lawan Ili menikmati kekayaan. Uma ya Allah, alat rumah ni luar biasa. Pamakan ni bila seminggu iwak laut, seminggu iwak gunung. Uma Mansur tahi babala-balang. Ai babala-balang, dia tahi lain pamakan balai-lain. Mun lagi susah maulah babalang tahi. Subuh pucuk jawaw, siang pucuk kangkung, kamarian pucuk waluh. Bahira subuh kaya hampadu. Maulah babalang tahi. Ini sudah inya kana iwak gunung, baisukan pilanduk. Siang kijang, kamarian payau, malam biawak. Iwak gunung jua tu. Subuh tanggiling, basisik tahi. Ada babalang lah tahi. Amun ini bapak anak babalang tahi bila mandai, mandai samingguan. Bilanya bakantut bau mutur gatah lalu. Kulingangan urang jurang mana muturnya baunya ada. Kada tahu Mansur nu bakantut. Cuci mulut pulang urang kaya anggur, apel, kada balamak lah awak. Ini nang mana pupucukan lauk cuci mulut salak mantah. Sau anum, buah rumbia, nang kakalat. Imbah makan saminggu kada bahira lagi. Di nang kadalapan bahira di lanting basicing ngaluarakan. Bilanya gugur kaya batu pasahan, baburinik di banyu. Nah, nyaman lah tahi urang susah kaluar. Akhirnya Mansur Ili Rahmah awak balamak. Balamak tu pamakan bergizi, guring teratur, kesehatan terjaga. Bahinul ili burit. Mun dahulu maulah bahinul tenaga mati-matian takuras. Ili tu burit curing dahulu. Kawa diulah asak burit. Injaman urang bahuma. Uma bahira ni tahi kaya mi guring. Napa luang burit kaya luang kalip lagi. Ai mustahil urang kurus tahi kaya lukar. Uma Mansur di jaman lagi susah pingkur awak. Ai tanaga mati-matian. Timbangan awak 30 kilo nang diangkat 8 ton. Tahi aja bungkuk. Sekarang Mansur sudah menikmati kekayaan. Alat mandi mudah. Mandi banyu bapicik. Mun lagi susah nah lawan imbir, imbir buntus. Waktu mancibuk hibak ai. Balik ka rumah karing. Sekarang Mansur subuh mandi dingin awak banyu picik nang panas. Mau bacampur berapi keluar. Bakukus rambut. Sabun pulang alat mandi ini kada nukar di toko di kios. Masan ka gudang. Jadi sabun mandi ini kaya tabela. Jadi gusuk burit ini kada diangkat sabunnya tunggang. Imbah mandi dubul jadinya. Burit lingis nyaman dapat. Ditambah lagi kekayaan Mansur. Maunahnya keramatnya kubur Fatimah Az-Zahra. Ini nang luar biasa nih datangnya. Seluruh Timur Tengah terkabar. Mesir, Libanon, Kairo, Yaman, Kanaan, Palestina, Turki, Iran, Irak, Iruk. Iruk mana kah? Apa di kitab luar diam. Manusia datangnya jarah luar biasa. Andak duit kabul hajat, andak duit kabul hajat, saminggu alat berat maangkat duit. Nangapa nang dihajatakan kabul? Nang batumarin tulak di jalan lacung dah. Nang tuli bebangat. Dah ampe-ampe. Takisah nang kuringan. Nang bakuring ni kamana-mana dah baubat kada hilang-hilang kuring. Ka rumah sakit bebangat kuring. Tulak ka Pukimas. Kuring beliak. Ada nang manyuruh makan karbit 2 kilo. Bujung kantutnya nyaring. Kuring bebangat. baziarah ke kubur Fatimah. Andak duit baca Quran hilang kuring. Oke lah kalau begitu. Uma nambah panau jua mendengar wagas kuring nah tulak. Nambah panau ni macam-macam salak udah. Mulai ubat 19 kada hilang. Pindah pulang ubat 20. Bebangat panau. Tambah pulang ubat 21. Ubat 22. Sampai ubat 30 kada hilang. Pindah salak 88. Mundur salak ubat pulang. 87. 86. Sampai salak 00 kada hilang. Kumat lagi. Ziarah ke kubur Fatimah. Bawa pulang. Nah, ayo jua. Susu di situ ya? Sudah situ. Parak Pangan Abidin. Nah, begitulah sejarah. Berkat kuburnya Fatimah menjadi maunahnya keramat yang luar biasa, menambah kekayaan Al-Mansur dengan Ili Rahmah. Perluas rumah, bangun masjid dalam rumah. Masigit diulah Mansur dalam rumah. Ya. Siapa-siapa yang beribadah di Masjid Mansur digaji. Siapa nang kada handak sembahyang?